Хас сарсыарда аайы сүөһүлээх дьон үүт туттарар, пууҥҥа мунньустан сэлэһэр, күннээҕи түбүктэрин быһаарсар. Быйыл сайын модуттарга өҥ дьыл буолбата, кураан, баһаар мэһэйдээтэ. Биэс ыанар ынахтаах Алексей Попов күн аайы отуттуу литрэ үүтү туттарар, сибиһи арыы сыаната үрдээтэ диэн бэлиэтиир. Былырыын 8 тыһыынча этэ, быйыл буоллаҕына 9 тыһыынча этэ, 1 тыһыынчанан элбэх. Дьааһыгынан сыл сыл такыан сөп кыра ахсааннаах, кыра аҕыйах дьонноох ыал, онтон элбэх ахсааннаах ыаллар икки дьааһын иһин таххаллар. Иһин биир охсуулаах буолар дьоҥҥо. Модут арыыта минньигэһинэн аатырар. Ол төрүөтүнэн 45 сыл арыы маастарын үлэлээбит Людмила Сургучева буолар. Кини билигин бэйэ кистэлэҥин эдэр ыччаты үөрэтэн тиһигин быспат. Ол эрэн арыы оҥоһуллар материала аҕыйаан эрэрэ сонньутар. Былырыҥҥытаар туоннаттан тахха үүт курдугу аҕайаҕа тута олоробут. Мин үүттэрэ быйыл аҕайаата. Быйыл уопсайынан наһаа түһэн хаалла үүппүт. Ол оннугар сыалара үрдээтэ. Үүттэрин сыата. Үүт сыата үрдүгэ соҕотуопкаларга үчүгэй. Манна быыппах, иэдьэгэй, бүөн бырыһыаннаах бирикиэттэммит сымнаҕас арыы уонна дьааһыгынан ынах арыыта оҥоһуллан тахсар. Модут арыы оҥорор сыаҕа Нам улууһун хоту нэһилиэктэрин хааччыйар соҕотох тэрилтэ буолар. Манна күҥҥэ 310 литрэ сүөгэйтэн барыта 20 киилэлээх 11 дьааһык арыы таптайыллан тахсар. От ыйын кытта тэҥнээтэххэ, билигин арыы алта дьааһыгынан аҕыйах оҥоһуллар буолла. Дьааһык арыы сыаната былырыыҥҥыттан алта мөһөөҕүнэн эбилиннэ. Алта дьэ ыллын даҕаны эмискэ маннык тааһырыы диэн буолбата. Барыта себестоимоһыгар охсор. Холобура, быйыл дьон, дьон үүт туттарыытын сыаната былырыын 6 холкуобай 74 хаччыата буолла. Быйыл биһиги дьоҥҥо төлүүбүт 10 холкуобай. Улууска былаан барыта 100 тонна арыы оҥоһуллуохтаах, онтон 64 бырыһыана туолла. Сыана биир килэтэ Намҥа 400 бион солкуобайга тэҥнэстэ. Алена Исеева, Василий Соловьев, Модут, Нам улууһа, Вести.